Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 macór 7 tarík, 2019. Onoráre bicí ekkán zoruri hotá, zibá néki Ruáingalla buliyóre, Ruáingar kissú musibotoré bicí ahásan goijjé Allar mazé e duwá maincór usila loiyóre. Éçe bútore Ko Wa Lung, Ko Kyaw Soe Oo hoódde e duwá manúic iínoré de asé aziyar taríkor mazé razar torfótti eri diya giyé dé 6520 zon maincór bútore aziya taráre yó eri diyé. Kissú din goto baror mazé, kissú din age goto baror mazé, Ú Zoñltúe hoódde te de asé nize baze hoiyé, aiyédde baror mazé bicí duniyaiye sabut goré dé, duniyaiye saport goré dé héndilla de asé jeolar ókkolé yó eri diya zait fare. Héen hoiyóre ekkán alal háwa hotá dil, lekin e barot mazé yíanoré ítara kanuni touror uore tamadháiye eri dede, razaye eri dede héndilla sistemor uore eri di félaiyé. Behétor bicí mehénnot goijjé dé, tarár uore tará zeddúr kucíc goríyore fare, héddur kucíc goríyore yá tará gorók, Allaye taráre gorábok. Filhál zeddúr añára faida faiyí, Ruáingar bicí issá saportor bútore, hamor bútore tarár zoriya yó Ruáingalla buliyóre bicí faida ókkol hásil óiye. Ar ziín néki 10 manúic Min Aung Hlaingor militariye mari félaiyé, iínor sabut mukammalor sáñte ítara dunúzone hásil goijjé, fóñti aró uggúa manúic taráre modot goijjíl dé, héndilla uggúa manúic de asé taráttu accíl. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.